tham lo in ah thu tomno gen dingin hong seh khangno makaite tungah zong lungdam ing cih gen nuam ing. Tun tangthu khat tawh mate thalakna nei ni in ah, a masa pen in ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Galati a lian 6 a neu 9. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Topa in i simkhiat kammal tungtawnin thupha hong tungsak ta hen. In tangthu khat mate pan Topa buanbuan in ah, nidang lai in ah papi khat om in ah mate, in ah amah pen tanu nih nei maw, a zi pen hong nusia khin, si khin in ah, tua a tanu nihte pen tangthu ahih mah bangin mate ci mai ni, i neu lai-a i zak piante in ah, khat pen a u zaw pen hi leh thadah mahmah hi in ah, kihoihsak mahmah ci se hi in ah, uisal mahmah ci ni maw, a lim bek duh hi in ah, a nau zaw nu ahih leh pen kizen mahmah in thu mang mahmah mate in ah, tua banga om in ah, a pan pen lo kho singpua in ah, a tate pen inn ah om in ah, a naunun pen inn na teng sem in ah, a unu bel kipuah zilzial in ah om den maw, in a naunu zong huh ngei se lo. Tua bangin ah hong om toto in ah, tua khit ciangin ah a pa pen a kum hong tam ta in ah hong teek kuan ciangin a pa in ah a tanute gel sam in ah, kei pen teek ta ka hih manin maw, ken na sem zo nawn lo ka hih manin ah note gel in ah na na sep uh kul ding hi a cih ciangin ah, a tanu neu pen in ah, hi mah hi pa aw, nang pen na kum tam ta hi maw, ko na a hi thei bangin hong sem ding hi ung, nang pen tawlnga in ci. A unu na hih leh bel mate, amah bel ka naunun sem leh man ta ci ahi zongin mate, amah bel ngaihsutna zong om vet nai lo ci nei. Tua leh a naunu pen nasep zong ding a hong kuan in ah, paipai hi lel mate, sun an pua, tui pua, khe tawh paipai hi lel, paipai paipai in ah koi teng a sem ding cih zong theih lo. Nasep zong ding a paipai, tua leh lampi ah singkung khat mate, singkung zong hi nawn lo, singbul khat hi in ah, a hiangte pen khuakhal hun zong ahih manin ah keu in ah mate, tua singkung in amah hong hopih in ah, numeino aw maw, hehpihna tawh kei pen ka nuntakna zong bei dektak ta ahih manin ah, hih ka hiangte hong heuh inla, hehpihna tawh tui hong buak in, tua hi leh kei pen nungta lai kha ding hing a cih ciangin ah, aw, aman zong hi mah e ci in ah, a hiang teng heuhkhiatsak in ah, a tui thawl, a tui dawn ding a puang mate, tua pen tawh buak in ah, tua khit ciang aman lungdam mahmah ing ci in ah, tua khit ciangin ah nang i tui dawn ding nangawn zong nong piak maw, kei nong buak hangin ah kei pen tu in ah nuntakna ngah kik ding hing a cih ciang aman, hi mah hi, nang kong huh khak pen kei lungdam zaw ing maw, tui bel ken hih pamkhua zong lui khat peuh ah na dim thei kik hing ci. Tua khit ciangin ah pai leuleu in ah, pai leuleu ah leh bang tuak leuleu hiam cih leh, thuk mate, moh na khawng a kiemna thuk, buan tawh kibawl thuk khat tuak leuleu in ah, tua thuk pen lui ta in ah, kitam zihziah, khang zihziah ahih manin ah mate, amah zong a deih bang a na sem thei nawn lo ahih manin ah, numeino kiangah huhna ngen leuleu in ah mate, hehpihna tawh buan tawh hong phop in maw, tua hi leh ken ka deih bangin na sem thei kik ding hi, nong huh zo diam a cih ciang amah zong hong huh zo mah ning ci in ah, buan tawh hi tun in ah mate, hoihtakin a bawl sitset hi ci. Tua khit ciangin ah pai leuleu in ah, mun khat ah tuuno khat mate, tuuno khat pen hawkguam sung, lui uih sung khawng panin ah kia kha in ah, tua pen amah pen nin mahmah in mate, kisil ding kisam mahmah ci ni maw, tua tengah tua pen in ah nong huh thei diam a cih leuleu ciangin ah, aman pen hong huh mah ning ci in ah tui siang mun ah paipih in ah, tua tuuno pen hoihtak a sil hi ci. Tua khit ciangin ah, aman hihte a sep kawmkawm ciangin ah mate, a pa in ah a pai ma a gen khat, kong gen ding ka mangngilh khat pen a pan, na hoih pen mate, na sep ding, na hoih ding cimtak vet ken la, citak takin na sem inla mate, na huh theih mi ahih nak leh nial kei in ci a pan tua gen mate, tua teng a phawk kawmkawm ci ni maw. Tua khit ciangin ah, a tawpna penpen ah, kumpipate inn hong tung in ah, tua kumpipate kiangah na sem ding a nget ciangin ah, kumpinu in ah mate, na sep ding nei mah ing, hih na sep ding teng pen ci in ah, na sep ding teng gen in ah, khan sagih om in ah mate, tua khante pen khan guk teng pen nisim in ah khatvei ta hah den ding, puah ding maw. In ah hiang khan sagihna pen nang puah lo ding maw, tua khit ciang zong lut lo ding, zong en lo ding mate, hih pen nang khat, nang tawh kisai lo ci mai ni maw. Tua khit ciangin amah zong tua cih mah bangin ah thu mangin ah, khan guk teng pen nisim in ah hah in ah mate, puah in ah, tua bangin om in ah, a om khit ciangin ah ni guk a cin khit ni sagih ni ciangin ah, kumpinu in ah a amah pen sam in ah mate na nasepna citak mahmah bel mahmah na hih manin tun na thaman kong pia ta ding hi ci-in ah tua khan sagihna pen a lutpih in ah mate tua sungah kham le ngun suang manpha tampi tak om in ah ama dingin ah a thaman maw, tuate pia in amah pen lungdam maitai takin hong ciah hi ci. Tua hong ciah kik ciangin ah den a ama i a huh tuuno pen hong mu kik in ah, tua tuuno pen a pai lama muhna bang nawn loin mate, a hoih mahmah kizepna mate, bale khi khawng tau khawng mate, a tuamtuam a man na bulh in ah mate, a numei no nong huhna mangngilh nai keng mate, hih kizepnate hoih na sak penpente ka tung panin la in nang a dingin ah phal ngiat ing, nang nong huhna mangngilh keng ci-in ah tua bangin ah cih ciang amah zong tua kizepna hoih a sakte mate laksak. Tua khit ciangin ah lam hong paipai in ah meigei mate thukgei a tun ciangin ah tua thuk in ah zong ama kiangah nong huhna mangngilh nai lo hing, na gil zong kial ding ahih manin cin nang a dingin ah moh khawng kong emsak hi ci-in ah moh khawng a limtuak mahmah nam in ah amah zong tua mohte ne maw, tua mohte ne in ah a gil zong vah in ah, tua khit ciang ciah leuleu in ah a masa a huh ahi singkung kiang hong tung kik in ah tua singkung pen zong na hing kik in ah a gah pha mahmah, singkung hoih mate a gah zong limci, a gah zong a lim singkung khat na suak in ah, nong huhna mangngilh lo ka hih manin ah hihte khempeuh lo inla na deih zah ne inla pua in a cih ciang amah zong tampi tak lo in ah pua in ah ne in ah, inn ah lungdam takin hong ciah hi ci. Inn hong tun ciangin ah a pa kiangah gen in ah, pa aw, nang cih bangin mate na khempeuh mi khempeuh ka huh ciangin ah hih bangin zong thaman tampi ngah ing maw, ka nasepna zong daupai ing cih bangin a pa kiangah gen in ah tua teng a muh ciangin ah a unu in zong, ama i tua khak teng a theih loh hang kham le ngunte zong kizepna teng a muh ciang a unu zong amah zong pai nuam maw, pai nuam tuate deih, deih ahih ciang amah zong va pai. A pai ciang a pan zong a vaikhak ngei bangin a vaikhak mate, midangte kitangsapnate na huh theih ding ahih nak leh nial kei in maw, ahi zongin ah nasepna ah hanciam in, na hanciam nak leh thaman hoih ngah ding hi teh cih bangin ah a pan vaikhak in ah, a naunu pen paipai in ah, a ciangin ah singkung tuak takpi mate, a unu ci ni, a naunu tuah teng mang tuak ci maw. Tua singkung pen a tuah ciangin aman bel, ni zong sa lua, nang huh man dihdih kei ning, ka tui dih zong om kei ci-in ah taisan ziau. Tua khit ciangin ah thuk kiangah zong tua bang mate hun zong ngah dihdih keng, nang huh in ah buai man kei ning ahi zongin. Tua khit ciangin ah tua tuuno pen zong amah lah a kihoihsak, a kisiangthosak ci mai ni maw, khat ahih ciangin ah zong kihhuai zong sa phial in ah aman taisan semsem mate. Tua khit ciangin ah a nasep nading mun tung in ah a naunu nasep teng dan lian mah kumpinu in zong gen. Tua khit ciangin ah aman bel khan khat khit khan khat a hah khit ciang a, a ni khat ni mah a khan sagihna pen, nang hah lo ding, nang tawh kisai lo a kici pen amah pai in va lut mate, a lut ciang a amah i lamet suang manphate a na om gelh loh tua sungah pen thote mate, khuaite, bakte na om in ah, amah pen a pum a tang a bawm in ah, tua khit ciang amah pen a bawksa, a lolsa a, amah pen heh luai ciang a tua teng pan a hong tai in ah ciah kik maw, ciah kik ciang a ut nawn lo, sem nuam nawn lo. Ciah kik ciang lampi ah tuuno pen a pai lam a a muh bang a na hi lo in ah, na hoih silsel mate, kizepna hoih nono na nei, a lak sawm hang tuuno in ah taisan ziahziah maw. Tua khit ciangin ah a gil zong kial ahih manin ah thuk kiang a tun ciangin ah moh a lak sawm a leh nang nong huh nop lo hi ci-in ah tua thuk pen in meikuang thakhat a, aman a lak veve a leh meikuang thakhat a kuangsak in sa sa lua tai maw. Tua khit ciangin ah a gah pha mahmah singkung kiang a tun kik ciangin ah amah zong a gil lak kial lua ahih manin ah lo ding a cih ciangin ah a singkung pen aman a lawh sawm a leh hua lamah awn. Cia hua lam pai leuleu, a singkung pen hih lam awn leuleu mate. Tua bangin ah bangmah ngah lo in ah amah pen a ci a sa teng zong sem mang in ah mate, maizum sa in ah inn hong tung kik hi ci. Inn hong tun kik ciangin ah a thu khempeuh a gen ciangin ah a naunu in ah mate, nasep kizen ding ahi zongin na khempeuh cih taktak a sep ding, nang i na theih nading hi ci-in ah a pa in ah zong na hoih i sep nak a leh mate, a tawpna a thaman kingah ahihna nang a dingin ah tenkhansa hi maw ci-in ah gen in ah, tua khit ciang amah zong a nuntakna hong kikhel in ah, inn a kipan mate a naunu hong huh in ah amah pen mihoih hong kikhel in ah, innkuan nuam, pata nuamte hong suak kik uh hi ci. In ah hih tangthu i genna tungtawnin mate, eite zong i nu le i pate thu mang in ah, i siate cihte mang in ah, Pasian zong in ah, Pasian zahtak in ah, hanciam takin i hih nak a leh, hih a neuno khat i hihna tungtawn panin zong mate, lamet lohpi in thaman kingah thei ahihna in ah Topa Jesu mahmah in ah ni tawm ni ciangin ah tuu le keel hong khen ding ci mate, hong khen ciangin ah tuute kiangah hi leh zong ka gilkial laitakin ah an nong pia uh hi, nong don uh hi ci. Keelte kiangah hi leh an nong pia kei uh a nong don kei uh hi ci. Amau tua hun ciangin ah mate eite mahmah zong bang hun in ah tua ci na hiam Topa aw ci ciang aman a neu pen tungah na hih pen nangawn uh kei kiang hi uh teh mate, tua bangin ang dawng deih manin ah eite zong khat veivei ciangin hih a u nu bangin ah mate, hihte khawng ei i phattuam nading om kei, huh tak kei e, ahi zongin mate na khat peuhpeuh ci ziauziau thei mate, in ah i sepna khempeuh ah lungsim takpi tawh i hih nading mate, a neu a lian khen loin. Tua khit ciangin ah khat veivei ciangin ah mi thupha ngah khawng ci mai ni mate, in ah i siate thupha ngah zong khatpeuh i thupha ngah khawng mate, amau Pasian tawh kikoici zop a, Pasian kha lamah koici hanciam ahi zongin a leitung thu mahmah zong koici hanciam cih kitel lopi in peuh ki-eng kha mawkmawk maw thupha khawng a in ah. Tua ahih manin ah eite zong kingaihsun siam in ah mate, Pasian maipha i zonna, Pasian in bang deih a kiniamkhiatna, it, midangte itna mate, na pumpi na it zah bangin midangte it in a cihte khawng it zo takpi hiam, ahi zong ngaihsun phapha in ah mate, Pasian hopihna kammalte, thu i nget ciangin zong ei deih bek nangawn zong ngen zo lo hi lai in, ei deih teng bek ngen samsam, Pasian hopihna zong ngai lo mate. Tua ahih manin ah Pasian in bang deih hiam, Pasian in bang hopih nuam hiam cihte zong ngaihsun pha in ah hih a u nu mah bangin ah mate, i nuntakna kikhel tuakte kikhel in hi peuh le hang, ei zong amah bah bangin ah mate, ni khat ni ciangin ah Pasian in ah thaman hoih hong pia ding a, Pasian in mi khempeuh a dingin ah thupha hong piak theih nadingin ah lampi tampi tak nei ahih manin ah tua tungtawnin ah tha la ciat ni cih tawh hong hanthawn nuam ing, lungdam.